Ohayo gozaimasu, selamat pagi pemirsa. Di sini saya akan membagikan cara bagaimana mencuci dengan menggunakan mesin cuci di Jepang. Jadi ini adalah ruang laundry yang berada di salah satu apartemen di Jepang. Mungkin pemirsa yang baru memulai kehidupan di Jepang ataupun mau bepergian ke Jepang ataupun baru pertama kali menjalani hidup di Jepang. Di sini saya membagikan cara bagaimana dengan menggunakan mesin cuci di kehidupan di Jepang. Pada kesempatan kali ini kebetulan saya sedang menjalankan dinas dari perusahaan dan saya sekarang berada di Jepang. Di sini berjejer mesin yang bawah mesin cuci. Sebenarnya intinya sama dengan mesin cuci yang ada di tempat kita. Terus yang sebelah atas ini adalah pengeringnya. Baik, kita mulai saja untuk cara mencuci dengan menggunakan mesin cuci yang berada di Jepang. Pertama, pakaian sudah siap, kita masukkan sama seperti di tempat kita, mesin cuci yang ada di tempat kita. Lalu kita masukkan sabun secukupnya, bisa berupa sabun cair maupun sabun deterjen. Jadi secukupnya sesuai dengan takaran ataupun jumlah pakaian yang akan kita cuci. Di sini saya masukkan 4 sendok karena hari ini hari libur, cukup banyak cucian saya. Lalu di sini ada tombol namanya denggeng kiri atau iri. Jadi kiri itu memutuskan, iri itu on. Jadi di sini juga ada auto off. Jadi on off. Kita mulai pemirsa. Kita tekan tombol on off-nya. Nah. Lalu kita setel berapa banyak air yang akan kita butuhkan. Misalnya 55 liter, 48 liter, 41 liter, 30 liter, dan 15 liter. Ini karena kalau cukup banyak, saya setel saja 48 liter. Nah, di sini ada tombol-tombol, ada oisogi misalnya Anda ingin cepat kering, misalnya cuci secara cepat. Terus ini adalah ada yojung ataupun standar, pakaian standar. Terus di sini kalau kita mengeringkan dengan maksud tujuan tertentu. Terus ini kalau kita mencuci dengan memasukkan air sendiri. Berikutnya kos. Ini adalah jika kalau kita menginginkan dengan mencuci dengan kuat atau lemah, pengering. Yang di bawah ini adalah selimut. Di sini adalah tombol start ataupun kita mulai. Jika ingin memberhentikan juga tekan tombol ini. Di sini set. Jadi kita bisa mengatur set waktunya. Di sini adalah select, kita pilih mau misalkan mau mencuci secara terus-menerus sampai dikeringkan sendiri dengan mesin cuci, kita tinggal pilih. Di sini saya menggunakan tombol standar karena pakaian yang saya cuci adalah pakaian yang standar. Baik, kita tutupnya, lalu kita tekan tombol start. Nah, di sini akan menyala waktu. Ini seperti saya sampaikan tadi, waktu yang kita pilih ini bisa diatur, di set di sini. Kita pilih berapa menit yang kita inginkan.
Di sini kalau menyala semua berarti ini saya memilih semua membilas ataupun mencuci sendiri sampai nanti kering. Baik, itu pemirsa, kita tunggu waktunya 37 menit. Jadi nanti setelah 37 menit saya akan datang lagi ke sini untuk mengambil pakaian yang sudah peras kering. Nanti kemudian akan saya masukkan ke mesin pengeringan ini. Demikian, terima kasih. Mudah-mudahan bisa membantu para pemirsa yang berada di Jepang ataupun baru menjalani hidup di Jepang ataupun yang akan menjalani kehidupan di Jepang. Terima kasih. Salam dari saya.